National Highway 2 li free movement mayākhami maningmana da Kuki-Zo Council na tharkhami shokhaira. Buffer zone shur phalungra jihaira. Manipur zingshatli mi akha thihaira, tarākhali sāzāhaira. Aja worshim shungkhavai chizamihaira. MP sākasā Doctor Lorho na NPF wui eina resign sāhaira. Leikhayang ngathor, aja Tangkhul Express TV wui pao Rinmichon Khamsak ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. National Highway 2 li free movement mayākhami maningmana da Kuki-Zo Council KZC na tharkhami shokhaira. Imphal Dimapur khangarui National Highway 2 shomihaira kaji chi makhamashung claims kala khalat khanguina da KZC na hānghaira. National Highway 2 li free movement mayākhami maleimana. Shongfa chi reopen sāya kaji maleimana da hānghaira. KZC na rida appeal kashok chi commuter safety leikhavai security forces li cooperate sālu da Kangpokpili kapamnaobingli kahāngmana jihaira. Meitei kala Kuki-Zo tuishotli chamna kakhui maleirang haoda khanini shina buffer zone makānngarok phalungmara da KZC na hānga. Buffer zone violate kasāli kasaka consequences rāra da council china hāngmathinhaira. KZC wui tharmeithui kaji tui hi tarik 4 thang MHA eina mayākhangarok leiya kaji eina ngateihaira. Mayākhangarok chi chānreili safe sāda zatngasak khavai maramla zanga. Khaung khavāli kahap maleikhavai MHA na security forces li chizukhami leiya chilala KZC wui tharkhami china ngateida chitheihaoda agreement chiwui horzak kahai maramli pukhangapa leingasakhaira. Sirsarem zingrot khamara lungli Manipurli mi akha thihaira. Dang ram tarākhali sāzāhaira. Aerial, Thoubal kala Nongdambi kong kashokda ringanai khaung tara phonghaira. Aerial River Imphal East Shetri Awang Leikaili kashokda Shetrikao constituency wui shimlui tara phonghaira. Thouballi Thoubal kong kai kashok Haokha, Leishangthem, Khekman kala Keipungli zida shimkhur tarākhali sāzāhaira. Nongdambi kongwui eina Salungpham, Sangayumpham, Yairipok kala Wangjingli sāzā, Gairembi kokli ngalei khaminna kong khalong panhaoda Shalungpham, Langmeithet kala Lorempam shong tara kaphong shokhaira. Shalungpham mangli shim 200 kāda tara kaphongli sāzāhaira. Imphal East shong Sandi Khongbal, Seichang, Sabungkhok, Khunou, Nongada kala Delou Chanawui shimkhur thingkha lāngda safe sākhamei apamli vākhavai shim chihohaira. Shimkhurbing ngayinkhavai vāzang mamanda Yaorapung, Seichang kala Nongada relief camps mi chungna haira ji. Shim 350 lāngda sākazā thuikahai makha tara kaphongli kachot samphang kahai shimkhur tarākha achiwui hilila ngayinkhavai, kashak kazā kala kathar tara mangkhavai masamkaphangwui kachot ngaphangluishit haira kaji IT pao samphanga. Mathang Imphal River Mayang Imphalli mi akhawui kathingun samphanga. Police na kahāng, kathingun chi Maibam Bridge wui eina khuishokda post mortem RIMS Imphalli khuivāhaowa. Aya ngazin pung 3 shikhali, zingkum 70 MD Ranjan Shetri Awang Leikaiwui mi Aerial kongli tāzanghaowa. Aya ngazin pung 3 shikhali, zingkum 70 Mohammad Ranjan Shetri Awang Leikaiwui mi Aerial kongli tāzanghaowa. Aya ngazin pao hi kasāng atam eina tangda mi chi maphākhuiranga. Yairipok Changamdabi, Imphal East eina Yairipok Malom Thoubal ngaruikhavai thingwui thongla khaithuihaowa. IT pao athishurda Thoubal shong tara kaphong chi Wangjing Wangkhei, Wangjing Hodamba kala Khangabokli sāzāya. Internally displaced person bingwui relief camp Wangjing Kodompokpi Sports Complex li semkahai chila tara phonghaowa ji. India Meteorological Department na phongmi kahai athishurda zimiksho khani hi kazing marda rovāfura. District authorities nala ngasharkhavai hāngngarokda phongda khalei apam, kong kala tara khalongli mamakānkhavai hānghaira. MP sākasā Doctor Lorho S Pfoze na NPF primary membership wui eina resign sāhaira. Membership kachiho chithi Naga People's Front wui President li tarik 11 thang kapivāda Naga People's Front wui primary kala active membership chihokahai tuitak maram phongshoka. Active member akha sāda kashap ngatateida eina otram ngathakhavai ali NPF na apong mikahaiwui vang ningkashi phongshoka. Kha personal maramwui vang party wui eina resign kasā darkar sāhaowa kaji Doctor Lorhona hānga. Justice M Sundarna Manipur High Court Chief Justice ngaphamwui tuingashit khuihaira. Oath of Office Governor Ajay Kumar Bhallana aya Raj Bhavan li administer sāmiya. Justice K Somashekharwui superannuation wui thili Justice Sundarli otpam chiwui vang B13 thang kapang kasangna. Swearing in ceremony chili political kathānabing, senior government officials, High Court wui judge bing, bar associations wui minganinbing vāzanga. Manipur High Court wui kathara Chief Justice ngapham makhuiranglakhala Justice Sundar hi Madras High Court li judge sāsai. Prime Minister Narendra Modi Manipur khaung maramli Assam shong Congress kathāna akhana makhamayā phongshok haira. Manipur hi tuishot lungli zingkum khani lāngda ngaphangda leilakha Modina international kharam kavā kachat mavaila rākahaili chisa haira. Hi chitheida Modiwui travel priorities theikakhui maram MP Pradyut Bordoloina aya press kazipli hānga. Prime Minister na Manipur khaung zingkum khani tangkhai kāda zanga, kala atam chiwui alungli Modina foreign ngalei thumrada chikoli yaovai. Ngalei kaikhali latlui latluida vāya kaji Bordoloina hānga. Tuishot hili ngahānkakāli atam zangmi kahaili makhamayā phongshoka. Bordoloina kahāng, awui party china Modi ungkhami bora shumhairasai. Manipurwui angret hiva ngalāngda mikyan zangkhami darkar kasāna. Prime Minister wui visit chi teona huina haowa kaji Congress MP china hānga. Manipur State Commission for Women wui 15 Foundation Day mayonhaira. Angarān angayei Sangai Conference Hall, Hotel Imphal, North AOC li aya khuikāda Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla la vāzanga. Commission chiwui Chairperson Thamlip Diningpham Monsangli ngasoda Social Welfare Secretary Robert Singh Kshetrimayum la kazip chili vāzanga. Angarān angayei chili rungkhami shanaobingwui self help groups na kasho stall Governor na yangvāda athumwui otyur kala entrepreneurial spirit li masotmiya. Bilingual journal Vision for Women Volume 6 la Governor na phongmida Commission china zingkum 15 shanaosanwui mashun kala pangshapwui vang nganingrāmi kahaili mayākhangai phongshoka. Governor Bhalla na kahāng, 2006 kum Manipur State Commission for Women haokaphok chi shanaosanwui khayā, safety wui vang kala mangā khavā apong samphang khavai kasā khamataiya pheikar ngasāya. Zatrā kahai zingkumli Commission china awareness ngayao khavai, consultations rungkhami, grievances yangsangkhami kala shanaosanwui mashunli matung makānda kashok tharan khangayi authorities eina yangsangmida rāya kaji hānga. Khaung, town kala otpam kachida shanaobingwui vang safe kasā, pangshap khami apam ngasā ngasak khavai tuingashit khuilui khavai Governor na yaruili kasatsanga. Mangā khavā samphang khavai apong khamili shanao mayarnao makakhai Manipur semkā khavai, richumnao kachivana ningrin semda ningkachāng ungkashung mirin ringkaphā apam ngasā ngasak khavai Governor na kasatsanga. Churachandpur District li Kuki kathānawui shim chuida ningkakharik leihaira. Mathang ngayā mibingna Kelvin I Khenthangwui shim thottāmi haowa ji. Kelvin I Khenthang hi Suspension of Operations Pact li kazang Kuki National Organization, KNO, kathāna akhana. Officials chānpaonava shim kathot chi yaruina kasāna ji, kha locals kaikhanava short circuit eina kashokna da hānga. Kuki kathāna Jinza Volzongwui shimla target sāya ji. Volzong chi Kuki-Zo Council spokesperson na, Indigenous Tribal Leaders Forum lila zanga ji. Awui shimla thottāmi khavai sāya kha local na khamkhui haowa da officials na kahāng IP pao samphanga. State li ngaphangda khalei zingshat angret hiwui vang aja zimiksho worshim shungkhavai hānghaira. Kazing khamar eina district ngatateidali tara kaphong ngalei khamin shokda khaleiwui vang Manipur worshim saikora aja tarik 16 thang shuti sākhavai Manipur Schools Education Director na chizi khami shokhaira. Hāngda khalei hi state sorkar kala central sorkar worshimbing, private worshim, sorkarna khangachon worshim kala government unaided worshim saikorali para. Kachikathāna wildlife khangak, khavang kakhui, wildlife crime control hikathāli mathālāk eina ot ngarutkhuimi kahai leiakha State Level Wildlife Protection Incentive Awards wui vang nominate sāpaira. State Level Wildlife Photography Competition kala State Level Wildlife Protection Incentive Awards wui vang Forms Department wui official website forest.manipurforest.gov.in li khuipaira. Maningakha nganaimeithui kaji Forest Office lila khuipaira. Form chi DFO Ukhrul Forest Division Office li kachāng hiwui tarik 15 makānranglakha misangpaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. National Highway 2 li free movement mayākhami maningmana da Kuki-Zo Council na tharkhami shokhaira. Buffer zone shur phalungra jihaira. Manipur zingshatli mi akha thihaira, tarākhali sāzāhaira. Aja worshim shungkhavai chizamihaira. MP sākasā Doctor Lorho na NPF wui eina resign sāhaira. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāseranu.